Вот отвечай! Это журналист! Это журналист! Журналист! Сама упала. Куда она сама упала?